السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير. Donc on commence les parties des exercices avec premier exercice bien sûr dans langage C. Très bien. Donc écrire un programme qui calcule les solutions réelles d'une équation du premier degré ax plus b égale à 0. Donc l'exercice facile. شنو كيقول لك انا كتب لي واحد بروغرام. اوكي دونك هاد البروغرام شنو كيدير كيحسب ليا solution يعني solution réelle bien sûr d'une équation du premier ordre يعني معادلة من الدرجة الأولى. Très bien, donc c'est-à-dire ça, donc c'est-à-dire donc ax plus b égale à 0. Donc x, si on a bien sûr si 3k si x ou le si a égale bien sûr égale 0 et b différent 0, donc l'équation n'admet pas une solution. Donc, n'admet pas une solution. Ok? Très bien. Donc, deuxième cas, si A égale à 0 et B égale aussi 0. Donc, toutes, bien sûr, toutes les réelles, donc 0 égale à 0, donc vrai. Donc, toutes les réelles et solution. Toutes réelles et dans solution ou la solution. Donc troisième cas, bien sûr, si A différent 0, les cas A différent 0, mais c'est sur F B, تكون égal ou là, mais c'est égal, mais c'est sur P, donc toujours X égale moins B sur A et solution. Donc trois cas, très bien. Donc, on utilise donc, le programme, bien sûr. Très bien. Donc, bien sûr, exercice facile. Bien. Donc, نبداو على بركة الله. Donc, أول حاجة include studio.h. Ok. Bien. Donc, très bien. Donc, mail. Donc, les actes, voilà, bien sûr, début. fin, ok très bien. دونك لاحظوا معايا شنو غادي ندير هنا. اول حاجه خصني نديكلاري لي فاريابل. دونك انا عرفت ان لي فاريابل اللي غادي نحتاج هي ا اكس اي بي. دونك بيان سور لي تيب ديالهم بيان سور نديرهم انا ريال ماشي اونتي باسكو قالوا لك هنا سوليسيون ريال. رد البال سوليسيون ريال. دونك بيان سور السوليسيون غتكون ريال مي ا و بي ما حددتهمش لك. دونك عندك اختيار تقدر ديرهم اونتي تقدر ديرهم ريال. انا باغ اكزومبل غنديرهم ريال. دونك float يعني c'est en anglais réel. Bien sûr A, B et X. Point virgule, ننساش point virgule عافاكم. Très bien. Donc ça y est. Donc أول حاجة شنو خصني نطلب من الutilisateur يعطيني كوا يعطيني A et B. Donc les valeurs de A et B. Donc printf quoi saisir de réel. فلاش ان اللي بغينا نديروها يعني وجوه على لين نزيد لاكولاد نزيد البارونتيز ديالي بوان فيرغول. تري بيان. دونك سكان اف. دونك اون ا دو ريال. دونك بورسونتاج بيان سور اف. بورسونتاج اف هنا سيتادير عندنا ميم تيب. دونك يعني عندنا ميم تيب. دونك يمكن لينا نستعملو يعني ميم برانتيف ميم سكان اف. ما عندناش مشكل نفس يعني نقدر نجمعوهم. برانتيف وحده وسكان اف وحده كيبقى هذيك سي فغي. مي الا كان عندهم تيب ديفيرون دونك هنا غيكون عندنا مشكل. كل وحده عندها برانتيف سكان اف ديالها. اوكي بيان. دونك بورسونتاج اف علاش درنا بورسونتاج اف عندنا دو ريال باسكو كون غنديرو بورسونتاج دي غيكونوا عندنا اونتي. ردوا البال. بورسونتاج سي كاركتير. اتونسيون. دونك بيان سور لو بروميير ما غاديرش ا ولكن غدير لادريس ا. غتوجهو في الفالور ا. هاد لادريس بحال قلتي كتوجهو باش يمشي ل ا. لادريس ا فيرغول لادريس بي. لي بوان فيرغول. صاي. دونك انا شنو محتاجين بان
او بي سي عطاهم لي ديزيتور. دابا انا غادي نعطيه لي سوليسيون بروغرام باردون هو اللي غيعطي لي سوليسيون. تخيل انا كنصاوب انا بروغرامور كنصاوب واحد البروغرام باش يحل لنا ليكواسيون دو بروميير دوغري. بيان دونك باش نعطيه يعني لي تيست اللي درت هنا درت سي سي سي. دونك شنو هنا في السي ما كنستعملوهاش بيان سور كنستعملو اف تيست ديالي كندير تيست. دونك اف بيان سور ا et différents zéros, différents sont écrits ça. Ok, à différents zéros, bien sûr, donc la solution que soit directement. Donc la collade, bien sûr, il y a deux instructions. Donc x reçoit quoi? Moins b divisé par a, point virgule. Ok, bien. Donc on écrit printf. La solution est deux points, par exemple, deux points ici. Pourcentage f, bien sûr, résultat réel. بغينا نديرو فلاش ان نديروها ماشي مشكل نديرو فلاش ان نسد لي كيمي ديالي فيرغيل دونك الاكس فاريابل ديالي هو اكس فوالا تري بيان. دونك ensuite ici لاحظوا معايا مزيان. دونك اول تيست درت دونك نسد لا كولاد ديال اف. دونك دابا غنديرو از دونك از غادي يكون عندنا يعني سيتادير ا ايكال زيرو. دونك ا ايكال زيرو دونك عندنا دو كا سوا بي ايكال زيرو سوا بي ديفيرون زيرو. دونك وسط از دونك اون ايكري لا كولاد بيان سور اف واحده اخرى. دونك اف بي بيان سور دونك نديرو ايكال زيرو. دونك اون ايكري كوا يعني غندير ان انستركسيون دونك بلا ما ندير لا كولاد برانت اف toutes, on écrit toutes réelles, toutes les réelles ou les toutes réelles et une solution. يعني كل اي عدد حقيقي راه حل. اوكي دونك لي كيمي ديالي point virgule. Très bien. Donc les derniers, donc else bien sûr. C'est b bien sûr différent 0. ما كنكتبوهاش قدام else. Donc toujours donc solution n'admet pas une solution ou l'équation n'admet pas une solution. Donc on écrit directement donc print f. L'équation n'admet pas une solution. C'est donc la collade de else. Ok. Donc pardon, else on appelle quoi else. Merci encore. Else encore ici. Donc merci i. Très bien. Donc c'est donc else très très bien. C'est donc fin. Donc non, bien sûr oui. Donc faire la collade donc fin faire la collade. Bien. C'est donc je me suis un programme facile. Donc bien sûr inclure studio bien sûr les fonctions renseignent ou la somme ou la printf scanf si et else ou la f et else très bien. Donc mais float déclaration des variables a et bx. Bien sûr, l'utilisateur est saisi du réel, donc a et b, donc stocké dans a et stocké dans b. C'est donc d'avoir un test de f a différent 0, donc on a une solution, donc x reçoit moins b divisé par 1. Print f, la solution est pourcentage f, bien sûr, quand des pourcentage f, x, attention, moins 10 x, des pourcentage f. x يكون خارج من لي كيمي هما لي كيمي. دونك هذا ميساج هاد بورسونتاج اف كيعرفوا البروغرام بان غادي يكون فاريابل غيتحط في بلاصه بورسونتاج اف. تري بيان. بالنسبه لالز اف ايكال زيرو دونك اون توت لي ريال بيان سور زيرو ايكال زيرو راها فغي دونك توت لي ريال اي اون سوليسيون. اس بريس اف دونك سي بيان سور بي ديفيرون زيرو دونك بيان سور بي
égale à 0 et B différence 0, donc impossible. Donc l'équation n'admet pas une solution. Très bien. C. Donc je vais faire le premier exercice bien.